jälutamisel selle eelneva otsuse, ehk siis pikasel juhul tegevus lõpetamine. Ja sisu on siis selline, et võttes aluseks põhikooli gümnaasiumi seaduse paragrahv 80 lõige 1, kohalik omavalitsuse korralduse seaduse paragrahv 35 lõige 2, Põdrale valla põhimäärus paragrahv 47 lõige 2, Põdrale valla volikogu otsusta lõpetada pikasel juhul tegevus alates 31. augustist 2014. Kes on selle poolt? Anna märku käega. Nii, kes on vastu, on tänne märku on. Eda poletud ei olnud. Ja hääled olid siis saima 5 ja 3. 6 ja... Oota, et sina hääletasid ju poolt. Ja 6 ja 3. 6 ja 3. 6 poolt ja 3 vastu. Eelge, et sellisel on see otsus siis vastu võetud. Nii kurb, kui see ei ole, et karkla valik.